Allahu Allahu. Kiban tanda tanyoe ria? Kadang-kadang hana tateupeue pih tanyoe ka ria. Tatanda ria, watée saat taibadat, meunyoe ikôt ureuëng yakin keudeh. Nyan meunyoe doa ikôt ureuëng troh 15 minét. Teusidroe teuh hana aju. Nyan tanda ria tanyoe. Bék geunggi gob bari. Tapi meunyoe ikôt ureuëng 15 minét sidroe teuh troh 1/2 jeuem, nyan hana ria. Tanyoe ka lagée nyan, tanyoe lakée doa bak Allah ka meuleu-leu cit. Karena beda Allah ngon manusia. Meunyoe Allah seumaken le tameulakée, seumaken sayang geuh, hana peue. Bék beungéh-beungéh keu Teungku Imum panyang-panyang that doa. Alhamdulillah ju amin likot ju. Hai keudroe teuh cit, kon keu Teungku Imum teuh. Ha? Ha. Nyoe untuk lôn keudroe teuh. Nyoe tanyoe nyang Teungku Imum. Seandai jih lé nyoe teutap meudoa ikôt ureuëng 15 minét. Watée sidroe teuh hana aju, atau 3 minét ka lheueh aju. Nyan ria contoh. Nyan beutateupeue lôn nyoe ka ria. Watée taseumbahyang ikôt ureuëng laén khusyuk dikeudeh. Ulée-ulée meutikui sabe. Ha? Watée sidroe teuh mubajée that. Ha? Watée sidroe mubajée that, talhah ju jaridah ka lheueh seumayang nyoe na, na. Nyan ria keu leumah bak gob. Nyan contoh mantong. Jadi ria, untuk tatanda droe ria, tanyoe na beda-beda watée taibadat na ureuëng eu. Maken ureuëng eu nyan ureuëng nyang tapeureulée. Ureuëng nyang eu nyan ureuëng tapeureulée. Ha? Tapeureulée hai peue tapeureulée droe. Peue nyang hajat nyoe ka geubi, meunyoe geutanyoe jeuet keu ureuëng gét, meutapeugah-peugah droe teuh. Ha, nyan nyan ria. Kiban cara? Ujub meunan cit. Ujub timoh lam até tanyoe bahwa tanyoe leubeh daripada ureuëng laén. Ya, hana tasaja bahwa nyan hana peugah bak gob. Lam até teuma tanyoe leubeh uma, reundah that jih. Hana ijak mah, si lôn nyang hayeue, lôn nyang hebat, lôn nyoe nyang geusayang lé Allah, lôn nyoe nyang na ibadat. Nyan ujub keuh. Meurasa heran geutanyoe. Maka jih, untuk peubah ujub lé deh phon peugah. Cara jih kiban? Tanyoe setiap berhadapan dengan ureuëng, lihatlah kelebihan nyoe na bak ureuëng laén. Bahkan deh ngon kafir, bah, meurumpok ngon kafir, hana meurasa ada yang leubeh daripada jih. Peue cit lam até geutanyoe, jih kafir uroe nyoe. Tapi kadang-kadang jih saboh saat teungoh tamong Islam. Bangkai tamong Islam jih maté teuk lé tamong Islam, man saboh lam syeuruga. Lôn nyoe nyang ka trép lam Islam, watée maté hana teuntée. Maka hana meurasa tanyoe leubeh ngon ureuëng nyang ikeue geutanyoe. Kafir ngon ureuëng Islam harus leubeh ureuëng Islam. Tapi tanyoe ngon ureuëng ikeue geutanyoe nyan gohlom teuntée leubeh geutanyoe. Bék salah-salah muphom, na beda. Bék tapeugah hayeue ureuëng kafé ngon ureuëng Islam nyan bék peugah, nyan salah. Meunyoe ureuëng Islam ngon ureuëng kafé, teutap leubeh ureuëng Islam. Tapi lôn nyoe ngon ureuëng kafé ikeue gohlom teuntée leubeh gét lôn nyoe. Na beda? Beda nyan. Lôn ngon ureuëng kafé nyang na ikeue nyoe gohlom teuntée leubeh gét lôn. Karena ureuëng kafé nyang ikeue nyoe singoh kadang gobnyan geutaubat, gobnyan tamong Islam, man saboh lam syeuruga. Lôn nyang ka hék dan ibadat uroe-uroe malam nyoe watée maté gohlom teuntée. Pat-pat kadang beungéh keu ureuëng, pat-pat kadang laloe. Ha. Meunan cit berhadapan sama dengan ngon ureuëng nyang jahil, tanyoe na alim. Ha? Nyoe gobnyan jahil sama dengan. Gobnyan jahil geutinggalkan ibadat, biasalah. Karena memang hana geuteupeue. Gobnyan dosa ngon Allah, karena gobnyan hana geuteupeue. Tapi lôn nyang ka teupeue nyang dumnoe nyoe sama dengan meudosa lé Allah, lôn nyoe leubeh brok daripada gobnyan. Nyan latih hana payah peugah-peugah. Nyang keu lagée nyan cara tapeuubat peunyakét ujub. Jadi, tanyoe hana meurasa sombong daripada ureuëng nyan. Hana meurasa leubeh daripada ureuëng nyan. Nyan banyak. Pihek. Dia peugah meunoe untuk peuubat até nyoe merupakan peunyakét nyang paleng hék. Tapi biarpun hék, tapeukheun-peukheun ilée. Tapeukheun-peukheun ilée. Nyan mantong taingat sabe. Watée saat tanyoe kana sinis keupada pandangan ureuëng laén, ingat keunan. Watée saat até geutanyoe, nyan até meunan nyan. Nyoe hana peugah haba jih nyoe. Peunyakét até nyoe hana peugah haba, dosa meutuléh laju. Nyan inan hék teuh. Ha, kheun keu gob hana. Ha? Maksiat hana. Beungoh seumeujid sabe-sabe, baca Quran. Hana woe rumoh baca Quran, tapi até nyoe meu'en ujub meutuléh laju-laju. Sigoe tateubiet nyan, sigoe katakanlah ateueh rumoh ureuëng nyan, na teubiet rumoh jih, na hu lampu rumoh jih. Ha? Jadi, ria meunan cit nyan ujub. Ha? Ria meunan cit sama dengan. Ha. Jadi, sama dengan taingat bahwa kamudah Allah nyang tukang kalon tentang kebaikan-kebaikan tanyoe. Keupeue teuma ureuëng laén manusia nyoe pané ék ibalah peue nyang na bak tanyoe. Ya. Tapi memang ata nyan sulit geupeugah, tapi teutap geuyue terus berjuang. Dan pasti geutanyoe na ria. Watée saat ibadat nyang leubeh daripada ureuëng laén, roh ria. Tapi han geubi tinggai ibadat nyan. Peue cit geuyue lawan ria nyan. Sabab meunyoe ka tatinggai ibadat ka salah. Ka tapeuleueh droe bak syaitan. Ka tapeutaleueh droe deungon syaitan. Peue cit lawan ata nyan. Peue talawan, tabeuh ata nyan. Ha, peue teuma tapeuleumah bak ureuëng nyan. Hayeue geutanyoe. Kadang-kadang bak Allah hana gét, kan malée teuh si uroe akhirat nyoe. Nyan kira-kira. Mudah-mudahan lagée nyan.